Dobro, dobro. Sad slobodno. Ček. Ovu. Dobar. Ovo. Ček. Muto! Może? Ovo! Ovo! Daj gore. Daj gore. Dobar.
Ej, ajde daj malo van. Može. Hej, ajmo očistiti ovo malo iznad nas sada. Da još malo unutra. Dobar. Hop. Puše full jako. Da. Dobar. Ne smijem baciti granu. Mogu, ej! Ajde! Ajde ove da riješimo to se na cestu. Mu to? Može! Makni motorku samo! Može i ova! Dobar, dobar! Ej, ajmo ovu stranu. Samo malo uvuci. Aha! Može! Ne. Da, ova tu sada. Ajde! Dajmo malo tamo. Dobar. Ej, ovu iznad i ovu pa ćemo ići na ove dvije.
Čekaj. Može. Bravo. Možeš isto. Može. Dobar. A. Ajmo ove dvije. Na kraj. Čekaj. Pa ne smijem ovo baciti, evo. Možeš još malo van. Dobar. Možeš gore malo. Odmah riješimo krajeve pa... Dobar. Čuvaj. Ajmo dole. Dobar. Čuvaj. Ha?
Mogu ovo? Čekaj! Može, šta ide i ova? Mogu? Može, ej! Dobar! Možeš gore! Dobar! Hej! Aha! Dobar! Dobar, dobar, dobar! Dobar! Dobar!
Ajmo sad prema dole da riješimo ovo ovdje. Mogu? Ej! Ajmo ovu gore sad. I onda ćemo se spustiti ovaj bok. Dobar. Dobar! Može! Daj malo van, ej! Ej! Ajde daj me tamo, dole ostala grana jedna. Dobar! A ne mogu, vjetar! Aj daj van sad! Ajmo ove dvije! Samo van! Još van! Ali daj se malo, daj to! Odi još! Koja?
Ej! A? A očistili smo ga 3 metra od vrha sa one strane. Dobar! U to! Preko! Ček! Daj malo tamo! U to! Hej! Ajmo na cigaru! Može! Dobar! Može! Može!
Možeš! Sad ćemo ovo! Može! Dobro, ej! Dobro je! Neka, dobro je! Ne bi smio doći doma da ga pogodim. Ajmo sad dole. Evo. Opa. A njuma je strah zbog vjetra. Može! Zategni. Iako ne moraš prejako. Znači da se može malo objesiti. To. Probaj da vidimo. Ma da, to bi trebalo ići. Ajde da napravi. Može!
Da. A možeš malo i ovako. Odlično. Ajmo dole. Bomba! Ome, ima tu automatika.
publike, nema puno publike, ali svaka čast. Ma tu ti je tu manje preko a da li je došlo na tipa. Sve prazno? Da. Hoće doći? Hoće. Sleti ga tamo iza žica, ako čuješ? A? Tamo preko puta sleti. Nek. Aha. Dobro, ovo je to tuži. Ne, pitaju onda, vam trebamo ako ne bude. Svaki čas na Ma, nema šta. Svaka vam gala. Ićemo mi na to što Hoće se neći,